Olgeta elektrikol aplaens we pipol i yusum i save kosem plante doti long ol envaeronmen blong kantri. Minista blong Climate Change, Honorable Ralph Regenvanu, hemi talem long wan pres konferens tede moning se hemi taem naoia blong kantri i stopem yus mo tekem in o impotem i kam in ol elektrikol aplaens we hemi no wok gud tumas. And main samting is yumi wantem stopem ol man blong impotem ol rabis electrical appliances i kam long Vanuatu, oli kam mekem doti long kantri blong yumi. Yumi wantem se evri electrical appliance i kam insaed, i mas be high standard, high performance, mo hemi no wan inefficient product, hemi yusum paoa long wan efficient way. Blong yumi no stap tekem ol doti i kam blong mekem doti long kantri blong yumi. Plante pipol oli no tekem sirias mo ignorem ol permit mo loa we Dipatmen blong Eneji mo Envaeronmen hemi stap putumaot. Strong apil i go long ol RSE mo ol SWB woka long New Zealand mo Australia mo ol developers mo ol importers blong ol elektrikol aplaens blong oli mas folem olgeta loa blong Dipatmen blong Eneji mo Envaeronmen o bae oli save karem hae penalti. Mi mekem wan spesel apil i go long olgeta we oli go long RSE, SWP programs long Australia mo New Zealand. Mi save se fulap taem oli stap kambak, oli wantem karem ol fridge o samting ya. Yu mas aplae from permit tu. Mo yu mas go long Department of Energy website blong yu faenemaot se wanem kaen, wanem ol mak blong ol electrical appliances yu save karem i kam. Mifala i stap fesem sam issues wetem ol RSE oli kam, oli impotem i kam kasem Vanuatu, ale mifala i stap konfisketem, yumi no wantem hemia. Minista Regenvanu hemi putumaot tri rimaenda blong ol loa o permit we pablik hemi mas save mo hemi mas komplae wetem oltaem. Sapos yu wantem karem ol electrical appliances i kam overseas, yu impotem, yu wan importer, wan stoa, o even wan private individual, i gat wan permit yu mas karem blong karem wan electrical appliance i kam insaed long kantri, blong mekem sua se hemi mitim needs o standards blong yumi long Vanuatu blong electrical appliances. Hemia wan. And namba tu, wan rimaenda bakegen long yumi ol importers wetem ol individuals, but mainly ol importers we oli stap impotem ol fridges, ol air conditioning units, ol kaen olsem ya. Se yu nidim wan permit tu blong yu impotem, blong mekem sua se yu no stap yusum ol rabis gas we oli save kilim ozone, oli stap depletem ozone. Namba tri, hemi wan rimaenda bakegen, yu we yu wantem mekem wan development long wan graon long Vanuatu, yu mas aplae from an environmental impact assessment. Minista Regenvanu hemi anaonsem tu National Solid Waste Summit we bae i tekem ples long Wednesday nekis wik. Sonia Dick, VBTC News.